Ang Ginoo madaha iyo. Pahagbasa ikang Santos nga Ebanghelyo sumalakan San Juan. Nagkaada kasal didto habungto hankana ha Galilea. Nakadto an iroy ni Jesus. Gindapit liwat ngadto hini nga pagkasal ni Jesus. Pati an iya mga tinunan. Han kaubos na ginsiring ni Jesus han iroy niya. Waray na herabino. Nagbaton ni Jesus. Babayi, ayaw ako pagbuti han akon bubuhaton. Waray paabot an akon panahon. Gintugon han iroy ni Jesus an mga surugoon. Buhatagod an bisan ano nga igsugo niya ha iyo. May mga turumanon han ira tuluuhan an mga Hudiyo mahitungod hinpanhugas. Sangitungod hini may mga tadyaw nga inandam didto nga masulod hin mga karuhaan ngadto hakatluan kagalon an kada usa. Kinsiring ni Jesus an mga surugoon. Aniyo hin tubig ini nga mga tadyaw. Ginpuno nira ini tubtob haganggang ngan ginsiring heraniya. Sarok na kamo han tubig ngan dada ngadto han tinapuran han kumbite. Gindaranira ngadto han tinapuran ngan gintilawan ang tubig nga nahimo na nga bino. Waray bot kundi intikang ini nga bino, kundi maaram ang mga surugoon nga nagsarok han tubig. Sang gintawag niya ang kinasal nga lalaki ngan ginsaring hiya. Ginuuna hinpagdurot han nagpapakaon ang gimamaupayi nga bino. Ngan kuntakas na ang mga dinapit, igindudurot na nira ang diri na maupay nga bino. Kundi imulugod ginurihe, pagdurot ang gimamaupay nga bino. Ginbuhat ni Jesus ini nga siyahan han iya mga milagro didto hakana ha Galilea. Iginpadayag niya didto an iya gahom, ngan Tinuo ha iya an iya mga tinunan. Kabugtuan an Ebanghelyo an Ginoo.